Tiring bisi ketalni horo baik baila harpatuinai khoroktam tiprasani langma chokha oktomangka Bisramgonjo Dewan Bazar tei Bisramgonjo Bazar ni lahar ketar id batawa tiring bisi ketalno naina bagainai nogni bike teine ongkhormani Boyer Deborma Manoj Deborma tei Shalka Deborma borok ketam khungsa bike kawinai tiring bisi ketal naina bagainai nogni ongkhormani ojarawo no id batta ganawo khungsa malkhungbai thutainai logo pati thayono langma chokha o khoroktamni biaba tabusu jora thaimanya ko borno malkhungda thutaika eba kheba borok shak da over speed chaluginai lahar patiwinai omahake langma chona nangkha kaisa amchaini no khoroktam tini shiklarok lama chona nangkha over speed bike chalugui eba kheba yak narungmaya angeinai o patimuno khnawinai logo no thangai seka amchaini no MLA Subodh Deborma tei borno nogo thangai borno khama yafarka abobeksha Shiklarok tabok kefeng mani chalayai bike khungsa tuilai nei obahike speed chalungmani bisingtei kabangma lahar pati munno tuinai bokok shaka tei shiklarok kok kecharkha obahai tongmurok norok ta tongladi nyakhen obati murok norun thaniu bu sokpayana abagai joto shiklirok je bike malkhung over speed ke chalugui tongnai rona bo kok kecharkha khanai bini koktino botama shaikhnarka tini obahai bisi ketal eba khaba tiringni salo khoroktam langma chomani no tuinai kok samani bo Kisah sakari. Engke theinai engke Manoj. Bo ani batijan klayo, gete kaisa Boyar, bo batijan klayo, gete kaisa Salkangkai, bo engka ani bike laika. Boyas rok ekdom serai kuna. Boyos bolte no 20 ni ebab. Pori rok da tongoi porka. Khoroksa pori tongo Salka. Besar rok. Bo biye klai tong manita. Bo jaga lahar rok pati khanamu pati man. Abo engke jongbo pulia saima yaulok Saimanka National Highway 8 number Agartala to Sabrum Road engke Dewan Bazar ni malajani sekang Idbata laidrop nai kisa khanaka. Bo ka khorok kaisa malkhongo nanda kalajo. Kaisa baigon kala. Bahai ma tong tinjona sin borok rok ma ke langma chokha ma hedin rok. Tam rok sanam sung lukorok kabangma baksa busi yarok tongko bike rok chalonglai tongko abrong tui tam sanam sung. Ang kok kesana makhe kok kesana nai makhe omose. Sung jotono aw muwa bufa besabuti rok no hamjagui bo bike ro. Jorawo kebo thangnani himnani porinani bagui bo bike ro. Ang kok kesana musung makhe omo jepro drive khlaio. Nijini sotrokono tei drive khlaitung tei kahmuan suk mungo drive khlaitung tei drugs tuijak ba nungjak jajak abahi rogo drugs khlai yawui kaham sikha nathung abrok no ang sanamo sung te sunglaike jana mankha chini aningke to batija khoroknoi tongo tei ani bike khoroksa tongo media takungna hamai maro Tini to 22 tarik Desember, Mei 21 tarik Desember ni horni 10 tampro Bisramgonj bai Dewan Bazar ni ak kesaro rong mala bisini no khoroktam Shalka Deborma Manoj Deborma tai hingkai Boyer Deborma khoroktam borok bai stay 24 amah boyos ni umurni borok tota ja khub jubok tongmani bike chalgui thangai akhor gari baino thusai rjakhana thusai jagui borok Thuikia khoroktam aboni bagai ang belai bekha khamjak tamni kam mohai torai torta jabrok tabusa hamnan janan jorawo se boro amake bongni lama soi changka abang oroni elagani bidai khisabe ang oron naina phakya boroni buma bu phano khakasang na nom kasang na nang phakya ang belai khadu khunang kha abo amahake kunu jino omahake torta ja sorai rokni sikla joboroni amahake bongni langma samane ang nugyako Bike saluk thango miato tong solaimani din hisabe 21 tarik tiring palaimani ni borok parau tango haibon borang thanglakya thanglaimanni jorawo borok noja 10 somoyo ogorto nangmani kokta aboni bagai ang sanamusungo thunei borok thuichangka tabo songtabo khakasangai khala no thamogui matongnai buma bufana ang okokni sana phayo ang belai ani khano ang sakno thamong malia oma ang mia ang horo sono sanani khub hor mung sujak tiringni oyang rogonang tiring mandagi changmani pore ang khanaka tungaiken phone to call soike horono apuru yasak malia tungaiken khanaka angkano ang khobor mangkha jora tinjona torta ja jubok khoroksa kaijak te khoroni kaijak ekdom 21 22 বছর 23 বছর rungsarai borok omahai ke mia baiga chije nungai je omahai ke gotna একটা
খাইরক সুকে বরক থৈমানি আবো আবো বেলাই খাইরক মাইসি হাবাইছি বোমা বুফা হানাই তাও বসাবটিnya লগই তাও রুই আসুক অমক খালায়াম হাকে তাবো লাংমা সজাগই নাগি বরক বাহাইনো বখা খামজাক थांगोना आंबो बखा खामजाक आं अरनि बिजाय खिसेबे आबनि बागै आं बंनो अमाके खाखा संरनानि बागै आं आं दिनै अर फायै बरoi बाखाम tam gari rok bai thuta kya hai ke आबो ताम गारि बाय थुताके आबो साइमियाखो आबो थानानो मासंनाय आबो बरंनो तदन्त खायाखै गाटक जे गारिनो रमति खायनानि बागै हायके अमाके प्रायनो आलामो बरक थुयो आमाके 2023 बाहायनो सिमन देबरमा थुकिया आमाके खौमा बरक थुनाय हायसे फियाबा जे बेबे गारि जाकाफान गाटक खाय थांनाय बरना आइडेन्टिफाइ खायि आंगे जों आगाम दिनाव जों बिराद एकटा आन्दोलन थाङि अमख्रानि प्रतिबाद खालामनाय माहायता